Dai ni anhte maga de tsap ai Karai Kasang gaw, anhte hpe shalawt ya wa mung re ai, i, makawp maga ya wa mung re. KBC shingwang kata na, nu wa ni, maigan mungdan de nga nga ai nu wa ni hte dahpawt kalang mi bai, anhte hprim hpram, manap hprim hpram, Karai Kasang a mungga hte rau sha n-gun atsam jawm la na hkying ten hpe lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Dahpawt anhte rau sha n-gun atsam jawm la na Karai Kasang a mungga hpe, anhte maga tsap ai Karai Kasang, anhte maga tsap ai Karai Kasang ngu na mungga ga baw jaw da re. Chyum mungga langai hpe shawng hti na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 16 daw kaji 8. Nye a man e, ngai Yehowa hpe tut tut tawn da na nngai. Nye a hkra maga e shi anga nga ai majaw, ngai n shamu na nngai. Ya ndai chyum mungga gaw, grau nna gaw anhte ndai Karai Kasang hpe kamsham ai hpung masha ni, Karai Kasang gaw anhte maga tsap nga hte, anhte hte rau rai nga ai, i, lam hpe anhte, dai lam hpe chye na ai, kamsham ai hku nna Shakawn Kungdawn sara wa mung, ngai n shamu ra ai, ngai n tsang ai, i, Karai Kasang gaw ngai hte rau rai nga ai, nye hkra maga e shi anga nga ai, nga lam hte anhte hpe n-gun jaw da lam re. Ya, Esaia laika daw kaba 45 daw kaji 5 hta mung hpa baw tsun da ta nga shaloi gaw, ngai nan Yehowa rai nga nngai, ngai hta kaga kadai n nga ai, ngai hta shaje garai n nga ai, nang ngai hpe n chye timung, ngai nang hpe shingkyit kyit ya na ring ngai, nga e. Ya na Esaia laika daw kaba 45 daw kaji 5 kaw yu shaloi gaw, dai ni anhte makam masham hte seng nna yin la ra ai lam re i, Karai Kasang anhte hpe jahkum matsup ya wa re ngu hpe, anhte chye na let yin la lam re. Ya ndai gaw yin la ra lam masum nga langai gaw, ngai nan Karai Kasang rai nga ai, i, Karai Kasang shi gaw garai rai nga ai, langai sha garai rai nga ai ngu lam hpe anhte kamsham let yin la ra ai makam re ai, i, ngai hta kaga kadai n nga ai. Dai ni anhte dinghta mungkan gaw asak hkrung ai ahkying ten hta Karai Kasang hpe tawt kau na, anhte kalang lang gaw tinang kamhpa ai, tinang n-gun lu ai maga de kap mat wa ten nga, dai hpe anhte hpe shadum jahprang mu nngai, ngai hta kadai kadai n nga ai, ngai hta ga kadai n nga ai, ngai nang hpe shingkyit kyit ya na rin dai, nga i, ya ndai yin la lam masum rai nga i, ngai nang hpe shingkyit kyit ya na ngu hpe ma anhte kam ra na lam re ai. Shingkyit kyit ya ngu lam hpe hpa baw tsun a ta nga shaloi, grau rai na gaw, ndai kamsham ai masha langai mi shani shagu asak hkrung hkawm sa lam hte n hkru n kaja lam hpe anhte ndai gasat ra ai, majan shang ai, ndai hpyen ma langai, Hkristan langai hpe jahkum tsup ya lam hpe anhte grau nna Karai Kasang hpe mu lu ai, anhte maga tsap let anhte hpe jahkum tsup ya re ngu lam hpe mu lu. Dai gaw, ndai shingkyit kyit ya ai ngu lam hpe anhte lam mali hku na anhte chye na mai. Dai gaw hpa baw re i nga shaloi gaw, ngai nang hpe majan a matu hpyen hkying shakap ya ai ngu lachyum mung rawng ai i. Dai ni majan baw na, nang maga ngai nga ngu na, nang gasat ai majan a matu ngai nang hpe hpyen hkying shakap ya wa nngai re ai i. Ngai nang hpe matut na laknak shakap ya wa mung ngai re ai, nga i. Sanat du hkra shachyen ya wa mung ngai re ai i. Ndai hte nang hpe n-gun shaja ya wa mung ngai re ai, ngu lam hpe Esaia laika daw kaba 45 daw kaji 5 kaw gaw, ndai lam hpe anhte mu lu ai i. Matut na ndai gaw anhte yin la lam re i, Karai Kasang anhte maga tsap nga ai hpe anhte yin la loi, Karai Kasang anhte hpe jahkum tsup ya lam hpe anhte kamsham nga ra na lam, dai hte anhte shawng lam hte anhte a shani jan ningnan hpe anhte sak hkrung hkawm sa ra na lam hta makam re ai i. Matut na, Roma laika daw kaba 8 daw kaji 31 hta, anhte maga tsap ai Karai Kasang re ngu lam hpe mung, anhte matut mu lu ai i. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 31 hta, dai rai yang gaw, ndai hte hta anhte hpa tsun na ga ta? Karai Kasang gaw anhte maga e nga nga a yang gaw, anhte hpe hpyen ai maga de kadai wa mi nga lu na rai ta? Karai Kasang anhte maga rai yang gaw, anhte maga hpyen ai maga de kadai wa nga lu na rai ta? I ya grau nna ndai Roma laika daw kaba 8 daw kaji 31 gaw grau nna, ndai Roma amyu a daw chyen hpe Nero hkam wa, ndai shi wan nat na Hkristan ni hpe mara shagun na zingri ai amu garai n galaw ahkying aten hta kasa Pawlu gaw shi a ndai mungga e hkyen tawn da na hku na anhte hpe tsun nga lam re ai. Ya grau na AD 64 ning ahkying aten hta, ya Nero gaw hkam wa gaw shi gaw n hkru ai masha ni hpe ndai gumhpraw jaw nna i, daw shi a Roma amyu a daw chyen hpe wan nat jahkru dat shangun ai i. Ngut jang dai masha ni hpe sha n teng ai hku na sakse hkam shangun ai i. Ndai wan hkru ai lam mahkra gaw ndai Hkristan ni re ngu na mara shagun ai. Shi bai rai yang gaw, i hkawhkam wa gaw num ni hte lusha hte rai na pyaw pyaw rai nga aten re ai i. Dai gaw wan nat ai Hkristan ni re ngu na Hkristan makam kamsham ai ni hpe zingri ai, nat sat ai lam ni hpe galaw nga aten de shawng gaw kasa Pawlu gaw ndai Roma hpung masha ni i, Roma mung hta nga Hkristan ni hpe n-gun jaw ai re ai i. Karai Kasang gaw anhte maga nga nga na re, nang hpe mara shagun ai ni i, nang hpe zingri zingrat ai ni i, anhte hpyen ai maga de kadai wa nga lu na ta, ngu na Roma hpung masha ni hpe n-gun jaw tawn da ga re ai i. Dai ni anhte maga de tsap ai Karai Kasang gaw, anhte hpe shalawt ya wa mung re ai i, makawp maga ya wa mung re i. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 118 hpe anhte hti wa yu shaloi i, Dawi hkawhkam gaw i, Karai Kasang gaw anhte shaga yang htan ya wa re i, hkye hkrang la wa re i, nhtoi jaw ai wa re, anhte a n-gun hte mahkawn mangwi na lam mung re nga i, kaning re ai mayak mahkak hta timung, Karai Kasang gaw anhte maga tsap let, shi shalawt ai amu hpe galaw ya nga wa re i, anhte hpe makawp maga lam mung re, ngu na anhte ndai kaw mu lu ai i. Ya grau na Shakawn Kungdawn laika daw kaba 121 hta anhte yawng hkra n-gun la chyum mungga nga ai, ngai gaw bumlang de mada yu na i, ngai hpe karum ai wa kanang na pru na ta, nga i. Ya ndai grau rai na Shakawn Kungdawn sara wa gaw anhte, bum n re, Karai Kasang she re, ngu ai hku na shi n-gun jaw da lam nga ai i. Ya dai ni anhte bum ngu gaw anhte a mungdan kata gaw grai ahkyak ai, hpyen masa mung ahkyak ai, anhte a shingra tara hku mung ahkyak ai, bum ngu dat ai hte, da grau rai na masha a myit masin ga gaw makawp maga ya taw ai wa i, ngu jang dai bum ngu de gaw, da ndai garai ni, nat ni nga shara mung re, ngu na mung bum ni hpe chye na tawn da ai. Da ya grau na ndai Hindu makam i, shanhte gaw hpa nga i nga le, shanhte ndai Himalayan ndai ginra kaw na Amarnath Yatra ngu ai amyu ni gaw hpa re i, shanhte shaning shagu da bum de lung ai da. Bum de sa re ai, shanhte kamsham ai lam e, bum de du ai ngu gaw, Karai Kasang de grau ni ai, ngu na mung shanhte kam ai lam re da. Maren sha re ai, anhte ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 23 i, Mahte laika daw kaba 20 kaji 17 hkan e anhte yu shaloi mung, Israela amyu masha ni mung i, daw Jerusalem nawku Htingnu de sa na dai gaw shanhte a ndai makam masham de seng ai poi lamang ni gaw, Yerusalem hpe grup di tawn da bum de lung na shanhte a makam masham lamang ni hpe galaw nga lam hpe mu lu ai i. Yang gaw Shakawn Kungdawn sara wa, ngai gaw bum lang de mada yu na, ngai hpe karum ai wa, ngai hpe, ngai maga tsap ai wa i, kanang na rai nga, kanang rai nga ta, pru nga ta, nga shaloi, grau na Shakawn Kungdawn sara wa ga hpa tsun ai i nga gaw, anhte hpe karum ai, anhte maga tsap ai gaw dai bum re nga i. Shi gaw hpa hpe tsun mayu i, anhte hpe karum ai wa gaw dai bum hpe hpan da ai wa re i. Shi gaw anhte hpe karum ai wa re ngu lam hpe Shakawn Kungdawn laika daw kaba 121, 1 kaw na 2 gaw anhte mu lu ai i. Dai majaw dai ni, kasa Pawlu Roma hpung masha ni hpe n-gun jaw taw dan da i. Dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni hpe jahten na, sharun na, anhte amyu shamyit na, ngu lam ni gaw byin wa na re i. Nero hkawhkam nyan ai zawn, anhte ahkying ndai ahkying aten hta mung, anhte hpe nyan nga ai ni, amyu ni hpe shamyit na i, Hkristan makam hpe shamat na ngu ni nga ai. Ning re ai ni ahkying aten hta, Karai Kasang gaw i, anhte maga nga nga ai, anhte hpe hpyen ai ni kanang me, n-gun shaja na aten langai hpe tawt lai lu na matu i, Hkristan makam masham hta ngang ngang tsap let, Karai Kasang anhte maga rai nga ai, ngu lam hpe anhte Karai Kasang a mungga hte kamsham let, dai ni bum ngu ai hta, dai ni bum hpe hpan da wa Karai Kasang gaw anhte maga rai nga ai, ngu ai makam hte anhte a shawng lam de sa wa ga, ngu na i Karai Kasang a mungga hte n ram n-gun tsam jawm la re, nu wa ni yawng hpe Karai Kasang makawp maga ya nga u ga law.